مثلا أنشئ folder اسمه موديل، هذا بيخزن كل معلومات ال URL. بنروح نعمل new folder نسميه models. هلا بقلب ال models نعمل new file نسميه short url.js. هلا بقلب short url.js في عنا MongoDB database mongoose const mongoose تساوي require mongoose. بنعمل const short url short url schema schema تساوي new mongoose.schema قوسين كمان قوسين، بنعمل full نقطتين بين قوسين type type نوعه string. path required نقطتين true، هون نحط فاصلة. هلا هذا ال full هو ال URL الطويل، full URL نوعه type string required حطيناه true. فاصل نعمل short short اللي هو ال URL القصير مختصر، short نقطتين قوسين type نوع، هذا نوع ال URL string string فاصل required true required نقطتين true. نعمل save.